Jadi uang wakaf ini yang terkumpul sampai saat ini nih 31.450.000 rupiah, luar dari orang-orang yang belum kasih. Wow. 31.450.000 rupiah. Adapun pengeluaran uang wakaf ini, yang pertama itu satu, pembayaran uang tanah wakaf yang pertama senilai 10 juta rupiah yang disaksikan oleh beberapa orang dari Waisane di negeri Tumese, yang salah satunya Kepala Dusun Waisane waktu itu Pak Arsat, Kepala Dusun Waisane Bapak Endo, Nyonya Maya, Nyonya Salma, saya sendiri dan beta su seng tau beberapa orang lagi. Yang kedua, pembayaran uang tanah wakaf yang kedua yang bernilai 3 juta rupiah dari Kepala Dusun saat itu, Pak Arsat, dan disaksikan oleh saya sendiri sebagai bendahara. Yang ketiga, uang pipa. Uang pipa ini dia punya mulut ada tercecer, makanya beta belum bisa sebut dia punya jumlah. Waktu itu beta su bilang akang, kalo ada yang ingat itu, sapa yang ingat ka seng waktu beta sebut dia punya jumlah itu, dia punya total. Yang keempat itu pembayaran uang pohon. Uang pohon itu beta su kasi Mama Jamalia itu 2 juta. Persoalan antua mo minta lebih lanjut itu, beta bilang antua koordinasi dulu dengan kalian punya keluarga. Karena di sana juga larang, to, Kaka Tati, di sana larang sementara antua tagi-tagi tarus. Beta bilang antua, Mama Jama, beta minta maaf, bukannya beta seng mo kasi, to. Tapi barang dari sana ada intervensi lai. Iya, barang. To, beta takut jang sampe beta kasi, nanti yang lain minta lai. Iya, barang konfirmasinya kan, uang tanaman itu kan bukan antua sendiri. Ah, jadi antua ni itu harus dapa lai. Antua tu tinggal teror beta tarus, tinggal datang minta-minta. Beta bilang sekali lagi, bukannya beta seng mo kasi. Tapi Mama Jama dong konfirmasi dolo deng kamong basudara yang ada di Hitu sana. Kalo misalnya sudah selesai, uang ini beta seng mo tahan akang. Nah, yang keempat, yang kelima. Yang kelima tu jadi, ya, beta su bilang dia tadi dia punya total secara keseluruhan. Jadi, uang tanah wakaf ini yang terpake sampe saat ini tu kurang lebih 19 juta. Kurang lebih 19 juta rupiah yang sudah terpakai. Beta kira begitu, saudara-saudara, e? Kurang lebih 19 juta. Kenapa beta bilang akang kurang lebih 19 juta? Tadi kalo misalnya ada dia punya nota, beta telepon Hamsa tadi, barang beta ada kirim Hamsa, beta bilang dia, "Hamsa, beta ada kirim nota-nota belanja itu, jang sampe beta pung, barang beta kan foto di HP lai, nah, saparu jang sampe kan akang ilang," makanya beta khawatir itu. Tapi nota itu kurang lebih dia 4 juta. Kurang lebih 4 juta, makanya beta bilang dia punya angka di sini kurang lebih 19 juta. Jadi buat sodara-sodara dong samua, terkait dengan uang wakaf ini, seng perlu kamong ragu, dia punya tempat itu aman. Demi Allah, aman, amanah samua tetap, jang kamong ragu masalah uang wakaf. Persoalan dia punya pekerjaan mekanisme itu, nanti tunggu selesai katong bayar. Kan ada yang minta begini, "Seng, uang itu katong pake par masjid jua, biking pagar dan lain sebagainya." Beta bilang begini, setiap dana itu harus diperuntukkan buat dia punya anggaran. Memang katong pake, kalo misalnya sudah wakaf selesai, ya katong pake buat yang lain. Tapi itu pun melalui masyarakat lai dulu, seng bisa katong pake sabarang. Kan ini orang banya punya uang ini. Maksud beta itu begitu. Nah, selanjutnya beta mo umumkan ini kan nama-nama yang belum kasi. Apa bagaimana? Umumkan saja, talalu lama barang. Beta ada tambahan sadiki, bisa? Bisa, bisa, bisa. Assalamualaikum. Ih, bacot. Dan yang terhormat Bapak Kapal Pemuda, dan yang terhormat Bapak-bapak dan Ibu-ibu yang sempat hadir di sini. Alhamdulillah, malam ini kelihatannya malam yang cukup bagus. Mudah-mudahan katong samua, biar katong kehidupan deng keadaan yang terpuruk, tapi insya Allah katong dalam keadaan baik-baik saja. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Terkait persoalan tanah wakaf, deng beta ada satu poin yang beta intip dari Bapak Kapala Dusun, persoalan antua pung kata awal bahwa ini pekerjaan orang bodoh. Dari situ beta selaku tokoh, mantan tokoh, di situ beta seng setuju. Kanapa? Namanya tokoh itu beta rasa dia pung tutur kata tu seng apa, seng pas untuk sampai bahasa-bahasa bahwa ini trik orang bodoh. Kalau pemimpin saja su bagitu, apalagi katong masyarakat awam. Itu yang pertama. Dan yang kedua, beta klarifikasi persoalan yang tadi bendahara, yang tadi su paparkan persoalan penyerahan uang 10 juta. Beta su dapa informasi bahwa di situ ada timbul kecurigaan bahwa beta kapala dusun makang uang 2 juta. Dong su cek par Bapa Salemang, katanya pembayarannya 8 juta. Beta seng perlu bilang oknum, tapi itu biasa-biasa saja. Kalo beta bilang itu ada bukti-bukti uang jua pada saat itu beta seng lia. Dia pung tipe bagemana, dia pung warna yang bagemana, cuma beta dapa rasa lewat amplop ijo. Penyerahan uang pertama lewat dong pung keluarga basar, 8 juta rupiah, itu dia bentuk dua amplop. 8 juta rupiah, amplop kedua 2 juta rupiah selaku kapala dakti. Pada saat itu dong permintaan bagitu. Pada saat itu ada tuduhan-tuduhan yang sangat menyakitkan, tapi itu biasa, namanya masyarakat. Kalau beta klarifikasi di sini, bahwa itu uang itu 10 juta tunai pada saat katong melakukan pembayaran pertama. Itu mungkin ada saksi, ada toko pada saat itu turun, ada bendahara turun, mungkin ada ibu-ibu, kalau seng salah dua orang ada turun, ada dia pung rekaman. Nah, ternyata masih ada di sana, dia pung rekaman penyerahan uang. La beta bilang, kalo memang uang 2 juta tersebut kalo beta makang, itu pasti beta jua jujur, beta seng tau uang itu dia merah atau dia biru. Tapi dia pung nilai dalam itu, dua amplop itu, satu 8, satu 2 juta. Itu yang pertama. Yang kedua, persoalan yang tadi di mana bendahara su paparkan persoalan uang. Yang beta sadiki sesali, yang beta maunya, uang yang dia su paparkan melalui data berapa nama yang terpampang. Contoh kacil yang beta parna rapat deng masyarakat, bahwa nama-nama itu nanti katong pajang. Berapa ratus orang yang taruh atau berapa puluh orang yang taruh. Berdasarkan nama itu, kanapa beta hanya sadiki ini, sadiki bingung. Persoalan penanggung-jawaban kurang lebih 19 sekian-sekian berarti seng pasti. Sementara nama-nama yang taruh kan pasti. Tinggal nanti katong kasi kurang, yang balong lunas berapa, yang itu kan dia pung kalkulasi total kan pasti ada. Yang katong minta tuh hanya bukti nama yang su tertera itu berdasarkan uang yang banyak, kan, atau uang yang ada berdasarkan nama. Seng mungkin orang itu seng ada nama, seng ada uang, atau seng ada uang, ada nama. Itu kan seng mungkin. Iya. Lalu uang yang tadi kurang lebih, ini cerita angka kurang lebih, itu cerita angka yang seng pasti. Terus yang tadi beta, yang ketiga, beta kutip dari Bapak Kapala Dusun, bahwa yang beta heran, malam itu su ada kesepakatan bahwa selain pemegang bendahara itu bukan dari toko, dari kalangan masyarakat biasa. Kok malam ini tiba-tiba su ada klarifikasi yang lain? Ini sebenarnya katong pung rapat ini ada apa? Beta kurang paham deng hasil rapat tersebut. Sementara keputusan su bulat bahwa malam itu keputusan su jelas pasti bersama deng uang korban 20.000, terus bahwa uang apapun jenis uang, jang sapa toko apa, dia seng pung hak untuk. Mohon maaf, mohon maaf, Bapak. Boleh. Bapak mantan. Berarti sebelum katong rapat ini, berarti sebelum itu kamu su koordinasi? Su ada kesepakatan buat rapat begini. Berarti mau rapat lagi kenapa? Ah, ini yang beta bale heran. Berarti katong ini kambing hitam kan? Iya. Hah? Sabar, sabar, sabar. Nanti beta langsung dolo, beta langsung dolo. Nanti beta lanjut. Itu memang itu tadi malam itu balom ada kepastian, balom deal. Kenapa sampe beta bilang balom deal? Karena uang nanti tagi-tagi uang kambing itu diserahkan untuk saya. Beta mohon maaf, Bapak Kades, beta bukan permasalahan. Berarti selama ini sebelum katong kumpul masyarakat, berarti kamu itu antara tokoh-tokoh kamu su koordinasi. Kamu su Seng, su rapat, su rapat. Katong banyak yang seng tau. Nah, katong masyarakat kan kita Makanya disuruh rapat ulang. Buat apa rapat lai kalau kamu su Saya maunya stop, stop. Jadi begini. Kesepakatan yang malam itu kan, pertama-tama kan, pertunjukan untuk masyarakat. Tapi balong ada sapa yang mau jadi. Makanya malam ini Bapak Kadus dia tunjuk begitu, katong setuju ka seng? Iya. Kalau ada Kalau tidak setuju, nah, katong kembalikan lagi ke masyarakat. Ini supaya aman ini. Lalu maksudnya begini. Kemudian, sabar, sabar, sabar dulu. Kemudian persoalan yang kayak Bang Herman tadi dia bilang, katong ini seng tau. Makanya, kalau orang bilang rapat, kata rapat. Saya begini, begini, mohon maaf ya. Sabar, sabar dulu. Sabar, sabar. Supaya jangan katong bilang, "Eh, kok tiba-tiba su ada keputusan? Kok tiba-tiba belum ada keputusan?" Ah, ini yang salah. Saya maunya begini, Bapak ya. Beta kasih, yang katong bahas ini macam kayak katong mantan bicara. Sebelum katong datang rapat itu dong su tentukan. Ya, dia pung bahasa tadi, to? Kata orang ini harus tahan ini, orang ini tahan ini, to? Sekian-sekian itu, atau kan, setelah itu baru kamu kumpul masyarakat. Seng, ini kemarin rapat. Rapat ini su jalan. Sabar, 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 tenang. Di rapatnya berapa hari yang lalu, kalau tidak salah 3 hari yang lalu. 3 hari yang lalu ada rapat di sini, lokasinya di sini, mungkin jam yang sama. Ketika rapat malam itu, termasuk ada usulan, termasuk saya sendiri, kalau boleh, yang pegang uang, apapun berupa uang, jangan dari pihak tokoh yang pegang uang apapun dia sebagai tokoh apa. Kalau bisa dari masyarakat umum. Tadi beta sepakat, kanapa? Beta jua bingung, kanapa dari semenjak awal terakhir di bulan 6 beta istirahat, seng ada pemberitahuan. Kedua, segala bentuk pekerjaan beta rasa pasti ada koordinasi dengan masyarakat atau lewat rapat. Pasti begitu. Supaya masyarakat dong tahu pekerjaannya berupa apa. Pekerjaannya motifnya bagaimana. Itu maksud beta ka situ. Ya, lanjut. Nah. Kalau beta rasa nama-nama yang persoalan taru deng seng taru, beta rasa bendahara cek nama yang barapa yang terkumpul pada saat itu sampe detik ini, beta rasa harus ada pendata, bukan orang yang balong taru saja. Data keseluruhan sapa pun yang su taru, misalnya kemarin 200.000, itu harus dia pung data ada. Jang sampe dong bilang pada saat itu ada kongkalikong di antara beta mungkin deng ente, atau beta deng yang laeng. Nah, beta jua meluruskan itu. Usahakan punya data. Karena beta pernah paparkan itu. Nanti kan begitu. Nanti punya paparkan. Nanti katong paparkan itu punya, karena beta su sempat jadi nama-nama itu katong nanti katong tempel. Siap, siap. Baru katong bage-bage surat alasan tersebut. Bage-bage setiap KK dia wajib memiliki, dia atau wajib pegang surat tanah tersebut. Karena pengalaman tanah masjid ini satu orang yang pegang, hilang. Ternyata hilang. Jual. Nah, beta punya takut dari situ. Iya, katong takut dari situ. Beta punya, beta su paparkan lewat umum bahwa kalau ketika nama-nama su jelas, su selesai, ketika pembayaran su selesai, maka di situ punya katong pasang bage-bage surat tanah tersebut samua, beta pastikan samua KK dia layak dapa. Seng bisa beta sebagai mantan beta pegang sandiri. Keinginan itu dari awal beta su bilang bahwa samua namanya kapala keluarga wajib untuk pegang itu. Kanapa deng nama-nama itu? Fotokopi memperbanyak nama-nama yang taru, sebab di kemudian hari, kalaupun dia itu seng pernah taru, berarti dia seng layak untuk gunakan pemakaman di situ. Kalaupun dia su taru, baru dia su non agama, dan dia su pindah di agama lain, dia seng wajib untuk melakukan pemakaman di situ. Karena itu di situ pemakaman khusus muslim deng orang yang su taru tanah wakaf tersebut. Nah, maksud beta ka situ. Tanah wakaf deng nama-nama itu dia sekalian, supaya jadi pegangan untuk katong anak cucu. Baik, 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 mantap. Betul. Jadi begini, jadi begini, persoalan data ini semua ada. Dia pung uang ini, yang su lunas, yang belum lunas, semua ada. Cuman yang beta sampaikan ini sifatnya sementara dulu, bahwa uang yang terkumpul sampai saat ini Rp31.450.000. Persoalan nama-nama yang bolong taru, nanti entah katong mo umumkan melalui rapat yang belum selesai ni, atau misalnya beta mo bilang dong secara pribadi, kasi lunas sudah. Begitu. Nanti persoalan nama-nama tetap katong akan pampang. Dan katong akan fotokopi dan semua pasti akan dapat. Ini beta batarea sifatnya sementara saja uang-uang ini. Dan uang ini yang beta bataria tadi, insya Allah dia pasti. Seng usah ragu dia punya kekurang lebih. Itu pasti. Beta usul sedikitnya, beta mohon maaf, beta seng salahkan ente sama sekali, seng. Beta klarifikasi pada saat itu, beta selaku pemimpin pada saat itu. Beta punya termasuk janji di mata masyarakat. Beta seng salahkan itu. Beta seng salahkan, intinya beta ulang, kan beta hanya mau ulang. Ente punya tanggung jawab itu su lebih bagus. Tapi penanggung jawab penuh pada saat uang wakaf adalah kan beta pada saat itu. Beta seng patahkan itu. Jang sampe ketika dia su taru nanti, dolo Bapak mantan bilang kasi katong nama-nama yang su taru deng dia pung tanah wakaf, dia pung surat yang mana? Otomatis kan beta parlente. Kan begitu. Kalo beta bilang nama-nama itu punya simpang akang, pak akang, print banya-banya. Misalnya katong di sini 135 KK, berarti dia layak dapa nama-nama itu deng dia pung alas hak itu. Kan begitu. Beta seng patahkan itu, seng. Mo bataria akang lai nama-nama ini kan? Ko baca saja. Beta usul sedikit jua, Bapak Kepala. Kemudian begini. Kurang. Beta usul jua sedikit. Kalau bisa, bagaimana naik jang to? Kamu bisa jang to? Begini, beta usul sedikit jua. Supaya katong semua sama, kan ada yang belum bayar, kan? Nah, kasi sudah berapa waktu namanya? Iya. Su berbulan-bulan. Setahun kayaknya. Ya. Jadi kalau bisa kasi ultimatum. Ultimatum lagi. Jangan sampai yang bersangkutan belum bayar, baru tiba-tiba meninggal. Betul seng? Betul. Betul seng? Betul. Ultimatumnya kalau bisa jangan lama. Yang hadir, yang hadir. Berapa lama mau kasih? 2 bulan, 3 bulan kah? Berapa waktu? Aduh, nanti jadi 1 tahun lo. Ko baca sudah sana supaya katong tau. Bikin penasaran saja. Sama rasa. 3 bulan. 3 bulan, bisa 3 bulan. 3 bulan. 3 bulan. Iya. Besok. 3 bulan. Besok. Maksudnya begini, satu-satu, satu-satu. Waktu yang katong tentukan ini, waktu yang, sini sama dulu. Kira-kira kamu sepakat ka seng? Kalau misalnya katong ada tambahan waktu 3 bulan lagi. Talalu lama. Ah, beta sih maunya cepat, karena uang. Hari itu Bapa Sakina dong bilang musim cengke, abis musim cengke sampe su ini lai. Iyo, baru-baru bilang musim cengke, sakarang su lewat. Maksudnya begini, beta kembalikan ke forum. Bacot, baca. Forum ini dia mau waktu itu yang berapa lama? 3 bulan jua. Kalau jangan mau setengah mati. 3 bulan. 3 bulan saja. 3 bulan saja. Bayar sudah. Jang pake bulan. Hah? Jakarta ke sini. Ekonomi 1 bulan sa kamu bisa bali baras satu karung sa 300 lebe bisa. Masa 200.000 seumur hidup seng bisa? Bacot. Wuh, badiam, eh. Oh, tadi. Katong sepakat, katong sepakat 3 bulan, toh, terus jang katong umumkan di sini dia punya uang, seng bae. Iya, betul. Betul. Orang ini lunas, dia kalau lunas. Dan kalau bagi abang seng ada uang pada saat ini, dan Diam dulu, diam, diam, diam. Coba diam dulu, diam dulu. Sabar dulu, sabar dulu, sabar dulu. Baik, ibu coba diam sedikit dulu. Coba diam dulu. Bahas masalah deng Ibu Nika, deng masalah apa itu? Ini kan menyangkut yang mau wakaf, kita keluar dari Pak Majelis buka agenda katong rapat malam ini. Jadi kan su bagitu sudah to. Karena su rapat tadi itu hanya dua agenda. Nah, kemudian ada bendahara itu. Ya, itu terima kasih. Terima kasih memang itu masukan. Karena ini dia berkaitan dengan bendahara. Jadi dia sampaikan apa yang sudah dia kerjakan yang memang tadi agenda begitu. Cuman kan karena ini sebenarnya ini ada persoalan, apa, keliling sedikit. Ya, jadi ya, kalau macam tapi secara tidak langsung dia sudah masuk. Kan su agenda. Itu kan su agenda. Kan yang Bapak Kepala Dusun buka tadi hanya dua agenda. Betul, betul, betul. Itu masuk, masuk. Jadi, saudara-saudara yang beta hormati, jadi katong sepakat saja, selama 3 bulan lagi, jang katong juga terburu-buru, karena katong pada dasarnya katong pung ekonomi semua seng sama, sapa tahu ada yang begini, semua 1 tahun sama tarus. Terkait dengan uang ini, kalau bisa, orang miskin sama mampu bayar. Bataria akang, e? Bataria lain. Bagaimana ini? Katong sepakat jang bataria ka bagaimana ini? Bataria ka situ, e. Bagaimana mau bataria? Bataria. Iya. Dengar, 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 dengar. Barapa orang itu, barapa orang ada? Nama. Beta seng perlu sebut dia pung nama, e. Ada satu orang masih taru 100. 150 kurang 50, 150 kurang 50. Oh, ini kasi bayangin, 150 kurang 50. 150 kurang 50. Kurang 50 sa masih seng bisa. Ada yang baru taru 50.000. Nah, begitu. Hah? Aduh, susah tu seng makang, Endang. Susah tu seng makang, seng pi pesta, seng taru uang antara 50 sampe 100. Dia punya tanaman saja, cuma itu sudah. Dong belum koordinasi, makanya beta seng sabarang. Kubur sa di Kalauli, e. Kembalikan kepada ada mungkin, Bapak Aceh ada. Baribu, e. Bagaimana Bapak Aceh? Sapa pung bapa? Diam, diam, sudah diam, diam. Baribu, e. Jangan kasih yang tanggapan. Diam. Ini terkait uang masjid, e? Iya. Iya. Sebelumnya tadi kita minta maaf karena beberapa Jumat ini atau beberapa bulan ini beta seng sempat umumkan uang masjid. Terkait karena dari bulan 8 beta bajalang nae cengke. Sampe beta pulang sekarang ini, baru Jumat kemarin katong umumkan uang masjid. Itu dari bulan 8. Jumlah uang di beta pada saat beta berangkat itu 2.057.000. Beta serahkan di beta ponaan Wajuna. Itu uang yang beta mo pi nae cengke di Obi. Sementara. Iya, sementara. Terus, sampe Jumat tadi itu, kemarin yang beta umumkan itu, akang su berkisar 3.407.000. Itu samua. Pengeluaran 2.726.000 dari bulan 8 itu sampe saat ini. Itu pengeluarannya. Terus, menyangkut, maaf ya, beta kembali ke tadi, menyangkut pemilihan bendahara tadi itu memang betul. Katong su bahas akang waktu abis Jumat, Bapak Kadus tunjuk secara langsung beta. Tapi beta kembalikan tanya par antua itu tergantung dari masyarakat. Ketika dong mau pilih sapa, silakan. Beta persilakan. Karena katong pegang uang begini juga katong pung nama hancur. Batul. Batul itu, beta paling setuju itu. Be, bacot. Memang batul. Santai sa. Waktu rapat yang seminggu kemarin, itu ada penyerahan uang 4 juta menurut hasil rapat ka beta. secara langsung oleh mantan kadus. Betul? Iya. Beta bisa klarifikasi? Sabar, beta tanya betul, 4 juta. Beta bisa klarifikasi. Ya, untuk sementara beta langsung mau jawab. Terima kasih, Bapak Hakim. Ih, galap. Beta hanya mau tanya satu hal. Bapak Hakim dengar dari sapa? Itu sa beta tanya itu sementara. Beta tinggal jawab, langsung beta jawab ulang. Itu dari hasil rapat yang dong ada nih, yang dong bilang. Nah. Beta seng perlu bilang sapa, tapi hasil rapatnya. Ini supaya clear. Kalau memang dengar kabar angin. Beta bukan dengar kabar angin, Bapak mantan kadus. Ini dong langsung bilang beta, betul dong kasi sewa 4 juta. Beta bilang kapan? Paham ka seng beta pung bahasa? Begini, beta kan tanya, ketika rapat itu mungkin ada yang di sini sebagai saksi beta pung bahasa. Dia tanggal berapa, kan tadi beta bilang kabar angin, karna Bapak Hatip seng mau kasi tau sapa dia pung orang yang kasi tau dia, ini beta bilang sa bahwa orang itu dia pung talinga, dia pung pendengaran agak sadiki buta. Pendengaran, bukan mata yang buta, tapi pendengaran buta. Beta bilang, beta pung bahasa, ketika rapat malam itu, beta bilang coba cek bendahara tu, bendahara masjid seng ada, bendahara tanah wakaf seng ada. Beta bilang, kalo beta rapat terakhir, kalo seng salah di bulan 4 atau bulan 5, itu penyerahan uang itu 1 juta sekian, tambah dia pung uang 2 juta sekian-sekian, ada kurang lebih 4 juta 100 sekian itu ada saksi, Bapa Jamal deng Bapa Wan. Ketika penyerahan uang 1 juta lebih dari beta di hasil rapat, kalo seng salah bulan 4 atau bulan 5, tapi beta seng tau, beta kasi 1 juta sekian barapa-barapa, tapi jumlah dia pung uang pegang kurang lebih 4 juta sekian-sekian. Jumlah pas juta itu, yang penyerahan itu lapis di beta samua. Iyo, kan jumlah di situ, kan jumlah di pusat itu ada. Seng ada. Seng ada jumlah sebesar itu, 4 juta lebih. Ada. Pembukuan samua lengkap di sini. Mari. Ada. Cuma dia begini, katong lia rapat terakhir di bulan 4 atau bulan 5. Iya, supaya jang ada salah paham. Beres. Salam. Masalahnya bukan apa e? Karena kamong tau kan masyarakat di kampung. Sadiki saja ancur katong. Betul. Betul, betul. Ini masalahnya uang. Weh, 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 sabar, sabar, sabar. Itu sebenarnya rapat itu, katong pigi nae cengke tu, seng salah tu bulan 6, bukan bulan 8. Maaf e, ada saksi? Bulan 6 ka bulan 8? Nae cengke di Obi. Oh, yang baru abis ini kapa? Yang baru abis ini apa? Ya. Kalau yang baru abis, maaf, beta seng tau. Begini, begini. Kalau yang baru abis. Karena memang selama rapat-rapat yang bulan 4 yang sebelum katong pi Obi itu, memang ada rapat di sini tentang itu hasil apa? Hasil pekerjaan masjid. Pekerjaan masjid. Hasil uang pekerjaan masjid. Sisa. Penyerahannya. Iya. Di sini. Beta kasi uang. Iya, itu memang 1 juta lebih. Iya. Tambah deng ente yang pegang pada saat itu di data 2 juta sekian-sekian, lalu dong jumlah akang itu kalo seng salah, 4 juta 100. Sekian. Itu baru bulan berapa? Kalo punya rapat terakhir coba cek di tanggal di ente. Coba cek rapat terakhir. Beta bilang kan malam itu beta bilang. Sebelum dia pulang. Itu masukannya berapa kali? Satu. Satu kali. Satu kali saja penyerahannya, satu kali. Mari katong lia akang masukan di sini. Di rapat terakhir. Rapat terakhir. Rapat terakhir, beta kan ada. Iyo, beta paham, paham. Di rapat terakhir kurang lebih kalo seng salah bulan 4 atau bulan 6 kan beta su istirahat. Di rapat terakhir, kalo bulan 4 atau bulan 5, itu ada rapat terakhir persoalan pagar masjid. Itu kalo seng salah dari bulan 4. Betul, e? Bulan 4, e? Kalo seng salah, di antara dua bulan itu. Mari, sabar, e. Beta tulis akang di sini, itu masukan dari kadus sebesar 1.515.000. Batul. Secara langsung, kan? Iya, betul, betul. Waktu itu kan beta duduk di sini, e? Iya, serahkan secara langsung di situ, 1 juta sekian. Terus, yang kamu bilang kata jumlah 4 juta. Itu jumlahnya sekitar 3.037.000. Jumlah 4 juta seng ada. Oh, berarti betul itu. Oh, betul, betul, betul. Begini, begini, supaya jang ente salah paham. Beta kan bilang, beta punya beta ulang, punya bendahara dia pung data lebih pasti. Katong punya hanya dia buka, kurang lebih. Bahasanya kurang lebih, bukan beta serahkan uang. Deng entah beta bilang, kabar ini, dapa kabar itu dari sapa. Kalo yang kas tau tu berarti dia pung talinga yang buta. Mohon maaf, bukan mata. Seng enaknya kan, bahasanya ini kan yang orang bilang par beta sendiri kan. Banyak orang bilang di kampung ini. Berarti orang yang bilang masukannya dong kasi uang di masjid, di apa? Di Setu sekitar 4 juta. 4 juta. Itulah beta kasi tau. Makanya beta kembali ke Bapa Imam deng Udin. Beta bilang, "Loh, kanapa malam itu tidak terima uang, kan ada samong?" Dia kasi 4 juta kan? Kamu kan